Mba'éichapa péina ñamoñepyrũ jeýma ñane ñe'ẽ'asãi Guarani ñane ñe'ẽ ko'ápe Puhoe Sasõ Radio Libre 1200 AM rupive. Rome'ẽ peẽme ore maitei horyvéva jepiveguáicha ha roipota pehasa peteĩ ára neporãmbajepéva, jepémo oky, oky heta, péapengo peteĩ mba'e naiporãmbáiva ha jepémo upéicha ikatuha peve ñañeha'ãva'erã jahasa peteĩ ára iporãva, neporãmbajepéva ha'ehaguéicha peẽme, jekupyty, mborayhu, vy'a, py'aguapy, tekokatúpe. Muy buen día a los oyentes de Radio Libre 1200 AM. Estamos iniciando nuestro programa de todos los sábados, Guaraní Ñane Ñe'ẽ, de 6:30 a 7:30. Les extendemos nuestra cordial salutación, nuestro deseo de un excelente día, como decíamos, pese a la lluvia, a las inundaciones, a los momentos demasiado difíciles que viven muchos de nuestros compatriotas. Sin embargo, dentro de lo posible, tratar de tener un buen día todos. Son las 6 de la mañana, 34 minutos. Poteĩ aravo mbohapypa irundy aravo'i. Hoy es el sábado 11 de mayo de 2019 y estamos iniciando nuestro programa recordando, en este caso, las fechas que en la semana que se iniciará van a ser, digamos, las más destacadas. Partiendo del día de mañana, 12 de mayo, que es el Día de las Enfermeras, umi hasykatúva rerekua ára. Heta oĩ umi apytépe omba'apótava hína ko'ẽrõ jepémo hi'ára ha ko'águie rombohasa chupekuéra peteĩ vy'apavẽ ndetuichapajepéva. Jepémo omba'apóta hikuái, roipota akóinte hesãi hikuái ha ikatuha peve toiko porã. Nuestro deseo a todas las enfermeras de nuestro país que tengan un excelente día, más allá de que varias de ellas van a estar trabajando el día de mañana en su día. Es nuestro deseo de que dentro de todo también tengan un excelente día, que pasen un feliz día. Heta che aikuaa umi hasykatúva rerekuápe, che aremíma ambo'eha hína Instituto Andrés Barbero, ko'ág̃a hérava Facultad de Enfermería y Obstetricia, Universidad Nacional de Asunción-pe. Ha pépe aikuaa jepe heta mitãkuña ñepyrũrãme, ko'ág̃a kuñakarai ha kuñataĩ ajépa omba'apóva heta tasyo ko ñane retã tuichakue javeve. Muchas son las enfermeras, en este caso también estudiantes de enfermería, a quienes tuve la oportunidad de conocer a lo largo de toda una vida también dedicada a la docencia en el ámbito de del antiguo Instituto Doctor Andrés Barbero, hoy Facultad de Enfermería y Obstetricia de la Universidad Nacional de Asunción. Y esas egresadas hoy trabajan en distintos centros asistenciales, centros de salud, hospitales, puestos de salud, etcétera, diseminados a lo largo de nuestro país. Entonces, una recordación muy especial para todas ellas y que pasen un excelente día. Luego tenemos las fechas centrales, el día 14 de mayo y el 15 de mayo. Pépe jagueromandu'áta hína ñane retã ára sãso, el Día de la Independencia Nacional. Ha upéi avei pe 15 de mayo katu ñande sykuéra ára hína, el Día de las Madres. Ha ikatu voi ja'e mokõivéva ñande syha, ñane retãngo ñande sy guasu ha pe ñande reru va'ekue ko yvy ape ári upévango ñande sy teete hína pe ñanemokambu va'ekue, oñangareko va'ekue ñanderehe, ñanemokunu'ũ va'ekue, ñanemyenyhẽ va'ekue imborayhúgui ha ñanemoirũva ñande rekove pukukuépe, ñanemongakuaa, sapy'ánte ipochy'imi, sapy'ánte opukavy ha peichahápe jaguatákuri hendive ñande rekove pukukue javeve Ha ijykére jaikuaa oĩha avei ñande ru, ág̃a heta hendápengo pe túva ndaipóri, ajépa ha hekovia opyta pe sy, ha sýgui oiko sy ha túva. Upéva rehe umívape g̃uarã katu tuichavéntema pe vy'apavẽ ha roipota akóinte ñande Ru, Ñandejára ja'eháicha Tupã, ohekuavo hi'arikuéra imborayhu, ijehovasa, ha tahesãi hikuái, tahory hikuái, taivy'apavẽ hikuái. También nuestro deseo de muchas felicidades, a expresar nuestras muchas felicidades, en este caso a nuestra patria, que es nuestra madre, la más grande, de nuestra querida República del Paraguay, que va a cumplir 208 años de su independencia. Y el día 15, el Día de la Madre, entonces nuestra salutación, nuestras felicitaciones anticipadas a todas las mamás de todo nuestro país y, como decíamos, varias de ellas que han desarrollado el doble rol de ser madres y padres a la vez. Entonces, con mucha más razón, nuestras felicitaciones a todas y que pasen un excelente día, plenas de salud, de alegría, de felicidad y de todo el bienestar que ellas se merecen. Umi mba'éngo tekotevẽ akóinte jahecharamo ha ñamomba'eguasu. Jaikuaaháicha umi mbo'ehaokuérape, mitãmimi, mitãrusukuéra, ogueromandu'áta hikuái hína ñande sy guasu ha'éva ñane retã ha upekuéra avei ñande sy teete ha'éva umi jaguerekóva ñande rógape, ñanemongakuaakue. Ha mokõivévape g̃uarã upéicharamo hysýita hína purahéi, ñe'ẽpoty, ñe'ẽ porã, ñe'ẽ poravopyre oñehendukátava chupekuéra. Ha iporãiteva'erã opavavete avei pe jahecharamo ñande sy guasu ha'éva ñane retã, avei ñamoĩmi ñande róga renondépe, ñande pyti'áre, pe jaikoha rupi pe ñane retã poyvi, poyvi he'iséi hína bandera, ha pe pytã morotĩ ha hovýva tombojeguaka ñane retã. Ndaipóringo mba'e iporãvéva pe ñane retãgui ha jaikuaaháicha maymave jaikóva ipype, tekotevẽ ára ha ára ko'ẽ ko'ẽre ñamba'apo ikatu hag̃uáicha ñambotuichave ko ñane retã. Ha upekuévo avei tahenyhẽ mitã mitãrusu kakuaa taha'e ha'évagui oikóva py'aguapýpe, oikóva vy'apópe, ivy'apavẽva. Pévango pe jaipotáva ñane retãme g̃uarã ha ñane retãyguakuérape g̃uarã. Uje'i amoñepyrũvo ha'ékuri hína jepémo ndaha'éi ku iporãmbáva ko'ã ára, og̃uahẽpotaite voi pe ñane retã ára sãso, el Día de la Independencia, jahasa hína ivaíva rupi. Oĩ heta ñande rapicha ohupytypaitéva chupekuéra pe y yguasúpe ñandaho'íva okyeterei kuehe peteĩ sarambi opága rupi ápe ha pépe jahecha tapicha ipy'atytýiva ohasáva ñemondýipe, ahecha heta ógape oike jepe pe y ha upévare ko'águi avei opavavete umi ñande rapichakuéra ohasa asývape iko'ẽva'ekue ivaiveháicha ajépa roipota umívape g̃uarã avei ko árape toñeñandu porãmive ha tog̃uahẽ chupekuéra ñepytyvõ. Ko'ág̃a hína pe aravo, kóa ha'e pe ára tekotevẽhápe jajoajupa ha ñañopytyvõmba. Pévango peteĩ mba'e ñandereheguávante voi. Ñande paraguáyongo jahechakuaa jepi ñande rapichápe ha ñaipytyvõ umi oikotevẽvape. Ha ko'ág̃a jaikuaaháicha oĩ hetaiterei tapicha oikotevẽva ha hi'ãiteva'erã peteĩteĩ térã atykuéra rupi ñamog̃uahẽmi chupekuéra umi mba'e oikotevẽvétava. Ao, ajépa oĩ heta ijapytevekuéra he'õmbáva, hykuepáva, iporãiteva'erãngo pe ao akumi ñamog̃uahẽ chupekuéra ha upéi katu hi'upyrã. hi'upyrãve pe oñekotevẽvéva hína. Amo yvatégui Alto Paraguay, ko'ápe Paraguay ñande jerére, ha avei yvy otuve Alberdi ha avei pe Pilar ha mba'e umívape, Alto ha'e ko Río Paraná rembe'y rehe, Río Paraguay rembe'y rehe, oĩ hetaiterei ñande rapicha ohasa asýva. Upéicharamo chupekuéra g̃uarã ñande jehechakuaa ha ikatúramokena ñañopytyvõmba ha ñambohasami chupekuéra ñande po avei.